budalo, čekam te, ovdje plaćam, ti još me jebeš tu. Kučko jedna prokleta. Pa raskini ga, pošalji mi faks i isprintaj mi. Pa isprintaj mi, otko ja znaš šta je Zagreb napisao. Jesam ja u Zagrebu, jebem ti mater, jesam ga ovdje potpisao, hoću ga raskiniti. Ne mogu sutra, ističe ugovor za raskid. Zato ovo sve išmišlja. Da bi raskid ugovora da ljudi mogu nastaviti tražiti svoje. A dobro ućemo u policiju, ćeš i ti smiju. Raskini mi ugovor. Znaš šta, ako budeš prvo žensko u životu, majke mi mile, i ako probit ću te šako ne sedi, raskini mi ugovor! Ma, evo ti, ugovor. Dobro, više jebeš, hoću raskini ugovor! Imam pravo na to, vi ste mi poslali poruku, nemam pravo raskini ugovor! Poslali ste mi 4 poruke! Jebem ti majku, šta me više jebeš? Imate odrišene ruke za spustanje i za cijene mobitela i usluga. I sad mi se tu praviš terminarce, kučko jedna. Živiš od mene, ti što mene zajebavat. Ja ovdje čekam cijeli dan gubim zbog tebe. Jebem ti mater.